Madzulo bwino ndipo muli ndine Matilda Majawa koma poyamba nayi mitu yake. Mkazi wa yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Mary Chilima atali ndi chiyembekezo kuti mafunso awo ayankhidwa ndi kafukufuku wa ndege yemwe akuchitika. Amalawi okhala mdziko la South Africa maso ali kunjira pamene nzika za dzikolo zikuyembekezeka kuchita zionetsero zodana ndi nzika za maiko ena lachiwiri. Ndipo mu nkhani zina nduna yona za maphunziro a Bright Msaka ati mayeso a MSCE ayamba bwino mdziko muno. Tili ndi izi komanso zina zambiri tatiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mkazi wa yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Mary Chilima atali ndi chiyembekezo kuti mafunso awo ayankhidwa ndi kafukufuku wa ndege yomwe inapha amuna awo a Saulos Chilima ndi anthu ena. Iwo anena izi kumasanako pamene anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikuchita kafukufukuyo. Zambiri mulipotili. Mkazi wa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima, Mary Chilima, kufika ku nyumba ya malamulo lachiwiri masana. Iwo amakakumana ndi komiti imene ikuchita kafukufuku wa ndege imene inagwa pa June 10, 2024 ku nkhalango ya Chikangawa yomwe inapha anthu 9 kuphatikizirapo achilipa. Poyankha mafunso ku komiti, Mary Chilima amati ali ndi mafunso ambiri okhudza ngozi ndipo ali ndi chiyembekezo kuti komiti ithandiza kuyankha mafunsowa. Kuchedwa kukapeza anthu aja mpaka na almost 24 hours for a vice president. Was there negligence? Was it deliberate? What was going on? Nde mafunso ngati amene owo mwina nkaona siti makhutisidwabe ndi ripoti loyamba lija. Iwo anapereka mndandanda wa mmene zinthu zinayendera kuyambira pa June 9 komanso masiku otsatira okhudza munthawi imene ngozi idachitika. Iwo anatinso sanali okhutira ndi kafukufuku wina amene adachitika mbuyomu okhudza ngozi. Kummawa komiti inakumananso ndi mkazi wa Awels Aidin, Ataona Aidin, amene anaperekanso umboni pa nkhani yokhudza ngozi ponena kuti iwo anamva zokhudza ngozi kudzera palame ya m'manja. Ataona anati zambiri zokhudza malipoti a mbuyomu sizinayankhe mafunso amene iwo komanso anthu ena ali nawo zimene akuyembekezera kuti komiti yatsopano iyankhe. That's how we buried him. This hurts. Posachedwapa nyumba ya malamulo inakhazikitsa komiti kuti ichite kafukufuku pa ngozi imene inapha Chilima ndi anthu ena 8 pa 10 June 2024 ku nkhalango ya Chikangawa. Amalawi okhala mdziko la South Africa maso ali kunjira pamene nzika za dzikolo lachiwiri zikuyembekezeka kuchita zionetsero zodana ndi nzika za maiko ena. Izi zikudza pamene gulu la March and March lidalengeza kuti pa 30 mwezi uno lichita zionetsero za dziko lonse. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Nzika za dziko la South Africa pansi pa bungwe la March and March zidayika pa 30 June mwezi uno kuti ndi tsiku limene likufuna kuzachita zionetsero zosakondwa ndi nzika zosaloledwa zimene zakhala zokhala mdzikolo nkumatenga mwayi wa ntchito. Amalawi ena amene akhala mdzikolo ndipo akudikirira kuti abwere mdziko muno kamba kothawa mchitidwewu ati akudikirira mwachete pa chimene chitachitike lachiwiri pamene zionetserozi zichitike. Mmodzi wa anthu wa Daudi Chawame amene akhala pa msasa wa Shelby Park Hall umene ndi msasa umene ukusunga Malawi amene akudikirira kuti abwere mdziko muno watifotokozera kuti pamalowa aonjezera chitetezo poyembekezera sikuli. Iye wati sakudziwa chimene chichitike lachiwiri lino pamene lolemba zinthu zinali bwinobwino. Ndipo malipoti a nyumba zofalitsa nkhani m'dziko la South Africa akuonesa kuti Amalawi ambiri akupitirirabe kukhamukira m'misasa ina imene ayika mdzikolo pamene tsikuli lakhali kuyandikira. Nyumba yofalitsa nkhani ya SABC yafotokozanso kuti mtsogoleri wa dzikolo Cyril Ramaphosa kumathero a sabatayi adakumana ndi mafumu pamene amawafotokozera za nkhaniyi powawuzanso kuti akhoza kugwiritsa ntchito udindo wawo pobweretsa bata pamene zikuoneka kuti mdzikolo zionetserozi zichitika. Pakadali pano dziko la Malawi
lalengeza kuti anthu okwana 15,000 ndi amene afika mdziko muno pochokera dziko la South Africa kudzera mu ndondomeko imene boma lakhala likuchita losamusa nzika za mdzikolo, komanso kuphatikizapo ndi Amalawi ena amene athamangisidwa mdziko la South Africa kamba kosowa kalata zowayenereza kukhala mdzikomo. Nduna yona za maphunziro a Bright Msaka ati mayeso a MSCE ayamba bwino mdziko muno. Ansaka alankhula izi pamene amayendera kuyamba kwa mayesowa mu mzinda wa Mzuzu. Macloyd Chilangiza walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Ansaka anati sanalandireko ripoti iliyonse ya kusokonezeka kwa mayesowa, kubera komanso kuchedwa kuti mayesowa ayambidwe m'masenta onse mdziko muno. Komabe Amsaka alangiza amene akulemba mayeso komanso oyang'anira kuti aonesese kuti palibe zolakwika zilizonse. Takhala tikuonesesa kuti malamulo alipo koma okhwimanso amene angaonesese kuti amene angaphwanye lamulo la mayeso alandire chilango chachikulu. Cholinga cha mayeso nchakuti aliyense alandire certificate malingana ndi mmene anapangira mwa chilungamo, sikuti munthu akhale ndi 6 points woti sadakhonze 6 points. Ndiye no timafuna kuti mayeso athu akhale reflective as mmene mwana alili. Ndiye zikangooneka kuti unachafuna kuti aonere mayeso achite chinyengo, chilango chake chimachitika pompo nthawi yomweyo ndipo ndichopweteka. Poyankhulapo woyang'anira sukulu ya Katolika ya Marymount Island Mtambo anati nawonso sanakhale ndi vuto lililonse pa tsiku loyamba. Iwo kenaka alangiza ophunzira kuti agwiritse ntchito nzeru komanso zimene akhala akuwerenga osati kudalira kubera mayeso. Ana amenewa tinakonzekeresa bwino kwambiri tiyambe ndi anawo chifukwa ana kuti apange bwino pali pachizungu timati ma stakeholders alipo atatu akuluakulu. Pali ana ino ake, pali makolo ndi aphunzitsi. Ndiye makolo chilichonse chofunikira napasa ana. Aphunzitsi kunoko nawonso anachita chilichonse chotheka kuti ana apange bwino. Poyankhulapo mmodzi wa ophunzira Amtendere Kwangwanya anati iwo ndiokonzekera kulemba mayesowa ndipo alangiza ophunzira anzawo kuti apewe ntchitidwe obera. Mayesowa ndakonzekera mabwino maso ndimalimbikira school kuwerenga kulemba ntchito zomwe aphunzitsi amatipasa. Neyo monga form 4 ndizionesesa kuti ndikamapita m'mayesomo ndikhale ndazikonza kale ndekha kuti ndakonzeka. Pambali poyendera sukulu ya Katolika ya Marymount, ndunayi inayenderanso sukulu ya Mzuzu Government komanso ya Katoto. Pofuna kulimbikitsa chitetezo cha mayesowa, bungwe la Malawi National Examination Board inagwiritsa ntchito apolisi amene anali pa senta iliyonse yolembesa mayeso. Ophunzira wa pafupifupi 187,000 ndi amene akulemba mayeso, amene ndi ocheperapo poyerekeza ndi 202,900 amene analemba mchaka cha 2025. Mu mzinda wa Lilongwe, sukulu zonse zomwe Times inayendera tinapeza kuti mayeso anayamba nthawi yabwino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Times inayendera sukulu ya Chinsapo Secondary komwe sukulu zina zomwe zikulemberapo mayeso ngati Kakula Academy komanso Mphatso Private Secondary. Ndipo ophunzira wa pa sukulu ya Chinsapo a Joyce Chinkango ataphunzitsawo anakonzekeretsa bwino ndipo akuyembekeza kuti achita bwino. Ndakonzekera bwino komanso ndikuyembekeza kuti ineyo kuti mayeso awa ndikhoza bwino. Voni Kumwenda ndi mmodzi mwa ophunzira apa Kakula Academy. Mayeso amene ndakonzekera mphamvu zanga zonse komanso zisanja zomwe ndiona ndikhoza ndithu. Titayenderanso sukulu ya Likuni Boys Secondary tinapeza kuti ana analalowa kale m'mayeso nthawi isanakwane age kulo kummawa. Ndipo wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Joshua Kholowa ati sadakumaneko ndi zovuta zilizonse pa tsiku loyamba. Kuno mayeso ayamba bwino, ndipo tikukhulupirira kuti apitilira kuyenda bwino mpaka kumapeto. Ana 786 ndi omwe akulemba mayeso pa sukulu ya Likuni Boys. Ndipo ku Blantyre akuluakulu oyang'anira mayeso m'malo owerengeka makamaka adakana kupereka mawu, koma ophunzira ena anati ndokondwa ndi mmene mayesowa ayambira. Daniel Zimba ali ndi ripoti ili. Ine ndi Mphatso Imani. Mayeso tinakonzekera ndithu ndipo zinali bwino kwambiri. Mayeso ayenda bwino moti
malizasi ake bendito akhala okwanira mumaziwa za mayeso kuti zimayenda motani komabe amanembo samanama koma taonesa bwino nafe chilimbikitso chati kuti pang'ono pokha tipeza kena kake mayeso nawakonzekera bwino ndipo kwambiri siku yathu inalipirisa ku kampu kumene timakonzekera mayeso athu bwino apaso timachokera kumene koko kumabwera ku mayeso kuno ndipo mayeso ali bwino kwambiri. Mayeso mama utinandipe pawani agriculture ndiona zoti yabwera bwino kwamene oti anakozeka mokwanira. Of course ndiona ma student anzanga ali willing janchano kuti pepa sina bwere bwino ndizongotenga zoti iwo akozekera motani. Daniel Zimba ameneyo kuyankhula ndi ophunzira msukulu pamene amayamba mayeso awo lero. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangothayi. Takulandiraninso kupitirira nkhanizi. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latira konzekera bwino chisankho chachibwereza cha aphungu ndi makansala pomwe zipangizo zafika m'malo oyenerera ndipo palibe vuto lililonse lomwe lapezeka. Izi zikudza pomwe bungwe liramaliza kuyendera madera omwe muchitike chisankhochi komanso kuphunzitsa ogwira ntchito ake ndi oyang'anira chisankhochi. Clever Mwale ali zambiri mu ripotili. Wapampando wa bungwe la MEC a Annabel Ntalimanja wati kudzera m'maphunziro awo oyang'anira chisankhowa zadziwika kuti zipangizo zonse zofunika pa chisankho zafika m'madera onse mu nthawi yake komanso mlingo woyenera. Antalimanja anatinso MEC yakhwimitsa njira zake zoonetsetsa kuti chisankhochi chiyende bwino pomwe adzagwiritsa ntchito makina ndi zolemba pamanja mu zochitika zonse za chisankhochi. Ku nkhani ya ma results pa polling station paja akamaliza kuwerengera ma results amalembedwa pa result sheet ndipo ma monitors amapatsidwa kope komanso amasayinira. Tikamaliza choncho timamata pa khoma kuti aliyense athe kuona kuti zotsatira za pano zayenda bwanji. Mmodzi mwa oyang'anira chisankhowa a Patience Kabambe anati maphunzirowa awathandiza kuzindikira zina mwa zofunika kwambiri pa chisankho. choyambirira tinabwera kudzachita verify katundu amene tigwiritse ntchito mawa lino komanso kunali maphunziro ena monga ngati kuzindikira voti imene ndiyonongeka komanso imene ili yolondola ndikuti tonse mamonita amene tinabwera taonerera katundu amene anali mmenemo kuti ese ndokwanira bwino chonse chimake. Oyang'anira za chisankho mu dera la Lilongwe City Bwaila Alois Mponda anati payikidwa ndondomeko zoyenera kuti chisankhochi chisasokoneze mayeso a form 4 omwe ayamba mmawa wa lolemba. Ziwirizi sizisokonekezana chifukwa choti ngati sikulu tapanga seti kampasi yathu bwinobwino unoti mayeso ali mu marumu aokha komanso MEC make activities zikuchitikiranso mbali ina ya sikulu komanso ana akudziwa kuti pa sikulu pano tili ndi mayeso komanso pali MEC exercise. Chisankho cha pa 30 Juni chichitika m'madera atatu aphungu ndi ena awiri amakhansala. Bungwe la zipani la Center for Multi-Party Democracy lati ndilokhutira ndi momwe zokonzekera za chisankho chapadera chomwe chili lachiwiri sabata ino zayendera. Wapampando wa bungweli a Ben Chakame ati sanalandire dandaulo lililonse lokhuza chisankhochi chomwe chikuchitika m'madera atatu aphungu ndi awiri amakhansala. Feston Malekezo wazandiza mbiri mu ripotili. Chisankhochi chikuchitika mu dera la phungu la Lilongwe City Bwaila, Balaka Mulunguzi komanso Machinga Mikoko. Ndipo dera la kansala chisankhochi chikuchitika dera la Uliwa komanso Kanjuli, dera lomwe lili pakati chakummawa kwa boma la Machinga. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la CMD a Ben Chakame apempha zipani za ndale omwe akupikisana komanso watsatira kuti akhale abata pa nthawi yonse ngakhale nthawi yolusira opambana. Chisankho chapadera chimenechi kufikira tsopano lino zonse zayenda bwinobwino. Ku CMD sitinalandire madandaulo aliwonse ochokera ku chipani chilichonse kuti mwina anakumana ndi zokhoma kapena mavuto ena aliwonse. Anzathu soyendesa chisankho akhala kupanga zinthu mwadongosolo, akhala kumazisa zipani zonse pakakhala
chofunika chilichonse choti tiyendere limodzi. Pakadali pano wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Mayi Annabel Ntalimanja nawo apempha Malawi kuti akhale abatani mtendere. Iwo apempha anthu ovota komanso okhuzidwa kuti ndololedwa kupereka madandaulo makamaka kwa amene akuyendesa chisankho m'madera asanuwa. Poyankhula mu chikalata la Mulungu, bungwe linati latumiza zonse zofunikira poponya voti m'malo onse asanu pokonzekera kuponya voti lachiwiri. Bungwe la Malawi Electoral Commission likuyembekezereka kuzatulusa zotsatira za chisankhochi pa 3 Julayi chaka chino. National Bank of Malawi yatipitiriza kupereka ngongole za chiwongoladzanja chochepa kwa makampani ang'onoang'ono pofuna kutukula ntchito zachuma mdziko muno. Mkulu wa banki ya Harold Gia alankhula izi pamwambo wokumbukira tsiku la makampani ang'onoang'ono pa dziko lonse mu mzinda wa Mzuzu. Mark Lloyd Chilangiza walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Tsikuli linayikidwa padera ndi bungwe la United Nations kuti azikumbukira gawo lomwe malonda ang'onoang'ono amawonjezera ku chuma cha dziko lapansi ndipo amalikumbukira pa 27 June. Ajiya anati ngati banki amazindikira kufunikira kwa ochita malonda ang'onoang'ono pa ntchito yotukula chuma cha dziko pomwe zadziwika kuti nthambi za malonda oterewa zimalemba ntchito anthu 70 mwa 100 aliwonse. Ajiya anati kudzera ku ndondomeko ya World Bank ya Finance, banki iyi yakwanisa kupereka ngongole zokwana 10 biliyoni kwacha kwa malonda ang'onoang'ono pofuna kupititsa patsogolo ntchito za malonda mdziko muno. MaSME ndi amene akulemba ntchito anthu ambiri, MaSME ndi amene akupanga ali makastomala ama business akuluakulu. So MaSME akatukuka ndi kuti anthu atukuka apeze chochita, mabusiness akuluso atukuka. Ndi chifukwa chake lero pamene tikumbira tsiku la MaSME taona kuti tibweretse poyera kufunika kwake kwa MaSME. Mkulu wa Cape of Stars Darlington Ndasauka anati ngakhale dziko lino likukumana ndi mavuto anzachuma, mabungwe osiyanasiyana omwe amabwereketsa ndalama akupitirirabe kupereka thandizo kwa malonda ang'onoang'ono kuti apititse patsogolo ntchito zawo. Ndasauka kenako analangiza anzawo ochita malonda kuti azipanga katundu wapamwamba komanso wopereka chikoka kuti adzipikisana bwino ndi amalonda ena pa msika. Feyo ngati MaSME tiyesetsa kuti tikhale olimbikira, tikhale very innovative kuti tizibweresa ma solutions o ma products abwino okomera anthu kuti malonda athu apite patsogolo. Chifukwa malonda akapita patsogolo ma interest rate tizatitha kuthana nawo bwinobwino. Nthambi ya National Bank yomwe imabwerekesa ndalama kwa mabizinesi ang'onoang'ono ili ndi ndalama zomwe amabwereketsa kwa malonda ang'onoang'onowa zokwana 175 biliyoni kwacha. Malinga ndi banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank, ochita malonda ang'onoang'ono amawonjezera mulingo oposa theka pa chuma chonse chomwe dziko lapansi limapeza, Global Gross Domestic Product pa Chingerezi. FCB Nyansa Big Bullets yafika pachitatu pa ndandanda wa matimu mu FDH Bank Premiership itagonjetsa Masters FC 1-0 pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre lolemba. Ephraim Kondowe anagoletsa chigoli mu gawo lachiwiri kudzera pa not kuthandiza makamaka pa penalty kuthandiza Bullets kupambana. Bullets ndi yachitatu ndi ma point 15 kuchokera ku masewero asanu ndi atatu ndipo ikusiyana ndi Silver Strikers yomwe ikutsogola ndi ma point 17. Masters ili pa number 7 ndipo ma point 12. Mphunzitsi wa Bullets a Wedson Nyirenda wati anali masewero ovuta ndipo osewerawo analephera kugwiritsa ntchito mwayi. Mmodzi wa aphunzitsi othandizira kuphunzitsa Victor Mpande wati amafunitsitsa akanafananitsa mphamvu. Strategy imene tinayika tinafuna kuipanga content plates tinayesesa paka 92 ndikudziona kuti tinafika nditu level ino yakuti plates namba kukhala frustrated kenako ndi pamene tinaona kuti no plates yakhanga tikupanga kuti ikutipanikize tinamba kupanga drawback mmene timabwerera tinapatsa mpata kuti azitipanga fani tingati kuti mwina tinabwera mochedwa koma issue ndiyo tikoti anawo mu game umo response yawo inali bwanji mmene timayankhula nawo then akhanga tinachedwa osati chifukwa kuti timafuna kuti akhale choncho ngati tactic ayi koma inali kuti anawo anakhanga tanavutikira makamaka singapange blame pa ma referees koma chimene tinganene kuti sometimes different amene timapanga react nkuona kuti situation ikuenda bwanji sitingatenga kuti because mwina bullets ndi yayikulu kapena ife ndi yaying'ono kuti patha kukondera yayi chomwe timafuna ndi choti tione kuti why that decision koma sikuti timalimbana nawo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Mkazi wa yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Mary Chilima
adali ndi chiyembekezo kuti mafunso awo ayankhidwa ndi kafukufuku wa ndege mwakuchitika. Amalawi okhala mdziko la South Africa maso ali kunjira pamene nzika za dzikolo zikuyembekezeka kuchita zionetsero zodana ndi nzika za maiko ena lachiwiri. Ndipo mu nkhani zina nduna yona za maphunziro a Bright Msaka ati mayeso a MSCE ayamba bwino mdziko muno. Mutopeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina a internet pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poyera subscribe ku 1895 pongoyimba star 1895 #. Mulali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino.